Şakir'in iç dış parazitini aldık yine. Şimdi bunu ensesine süreceğiz. Bunu veterinerimden alıyorum. Siz de veterinerinizden bu şekilde alıp kedinizi evinizde iç dış parazitini yapabilirsiniz. 2,5 ile 7,5 kilo arasındaki kediler için. Şöyle bir sıvı çözelti. Nasıl yapacağız biliyor musun Şakir'cim? Kafanın şurasına sıkacağız. Hadi benim boncuğuma ya. Yiyeceğim bunu, yiyeceğim ben. Evet, ilacımızı sıktık. İç dış parazitimizi yaptık. Şimdi onu ödüllendirelim. Değil mi bir tanem?